Pesma Veče na školju nalazi se ne samo u svim izdanjima pesama koje je priredio sam pesnik Aleksa Šantić, već se nalazi u skoro svim antologijama srpske poezije. Ovo je jedna od zvučno, a i značenski možda najuspešnijih pesama koje je srpska književnost dala. Ova pesma je posvećena Ibu Čipiku, jednom piscu koga je Aleksa Šantić poštovao. I evo, pročitat ćemo sada pesmu, onda ćemo dati njenu analizu. Pučina plava spava, prohladni pada mrak, vrh ridi crne trne, zadnji rumeni zrak. I jeca zvono bolno, po kršu dršće zvuk, s uzdahom tuge duge, ubogi moli puk. Kleče mršave glave, pred likom Boga svog, ištu, no tamo samo, ćuti raspeti Bog. I san sve brže stiže, prohladni pada mrak, vrh ridi crne trne, zadnji rumeni zrak. Dakle, primetili se da pesma ima određeni ritam i određenu melodiju koja na neki način hipnotiše. Kao što su rekli pesnici simbolizma, zadatak pesnika je vrlo često da hipnotiše čitaoca i da ga na taj način dovede do onog iracionalnog i tajnovitog, što je jedino stvarno istinito. Mada Aleksa Šantić nije bio pripadnik jedne takve poetike, ali vrlo interesanta ta melodija koju on ima. Pre svega treba dati objašnjenje šta je to školj. Školj je malo kamenito ostrvo. I ono što je interesantno jeste da je Aleksa Šantić u ovoj pesmi uspeo da iz srpskog jezika izvuče maksimum u smislu zvuka. Dakle, ovdje nemamo samo melodiju i ritam kao nešto što je dominantno i uspelo, nego i sam zvuk koji na neki način podupire značenje reči. To ćemo probati odmah da objasnimo. Pre svega, kakva je melodija?